Shara du na, Karai Kasang a mungga hpe e htawn shalai na, mungga ga baw gaw, anhte kaning na, ga baw gaw, chyip chyip rai nga mu, nga ga baw nhku kaw e, ndai lam hpe hta na, ndai kaw e, Karai Kasang a, na ga, Karai Kasang a mauhpa chyeju hta asak hkrung ai nga, ndai mauhpa ngu na, Karai Kasang a mauhpa chyeju hta asak hkrung ai nga. Living God's amazing grace. Living God's amazing grace. Karai Kasang a mauhpa chyeju hta asak hkrung ai nga. Thesalonika laika daw kaba 5, daw kaji 17 re, Jinghpaw gaw 17, Myen gaw 18 gaw rai nga. Dai 17, 18 ngu da ai. Ndai hpe sha hti na re. 17, Jinghpaw gaw 17 hku lawm ai yaw, Amyen gaw 18 gaw rai. Ntsa hkying a lam shagu hta shakawn kungdawn nga mu. Aya ya na chyeju raw ချီးမွမ်းကြလော့. English hku, Myen hku na gaw grai hkrak ai. Na gaw Jinghpaw gaw shakawn chyang ai gaw ai. English hku na mung grai hkrak ai, Myen hku na mung grai hkrak ai. Aya ya na chyeju raw gaw ချီးမွမ်းကြလော့. Lam shagu hta chyeju hpa rai ta? Shakawn mu. Lam shagu hta chyeju shakawn mu. Dai rai yang, dai ni anhte asak hkrun lam ni hpe mu mi du ga. Yesu Hkristu wudang ntsa hta jen hkam na, si hkam ai ndai daw de, Kasha Karai Kasang jaw ai chyeju hta sha anhte a rai na, asak hkrung nga ai ni hpe, asak hkrung nga ai ni hpe. Ndai maga ni anhte Yesu Hkristu wudang hta si hkam ai, hkrung rawt wa ai, i, ndai si hkam na hkrung rawt wa ai, ndai de na, prat hpe anhte mada yu ga. Ndai prat hpe mada yu shaloi gaw, ndai Yesu Hkristu jaw ai chyeju hte sha nang ngai mungkan masha yawng, Yesu Hkristu tsun ai, mungkan ga a yubak gun kau ya na wa, da Yawhan laika daw kaba 1 daw kaji 16 hta, mungkan ga a yubak gun kau ya na wa, ဤလောက၏အပြစ်ကို ယူဆောင်သွားမယ့်သူတည်း။ Yawhan 1:29. Hkristu ni taw rai ngu, anhte Jinghpaw ni a matu sha n re, anhte Hkristan ni a matu sha n re, anhte Amyen ni a matu sha n re, mungkan masha yawng a matu hkye hkrang la na, kadai da? Yesu Hkristu. Gara kaw chyeju jaw ai ta? Wudang ntsa hta chyeju jaw. Dai wudang ntsa hta chyeju jaw ai dai chyeju dai gaw mauhpa chyeju re. Amazing grace of Lord, amazing grace of Jesus. Yesu Hkristu a mauhpa chyeju re. Ya, ndai hkrung rawt wa ai kaw na dai ni du hkra, chyeju tara prat, chyoi pra wenyi hpe yu wa, chyoi pra wenyi prat hta jahtum nhtoi de anhte a rai ai. Chyeju tara prat hta jahtum nhtoi. Dai re ai, gara chyeju hta hkawm nga ta, chye ra, right? Anhte gara chyeju hta hkawm nga ta? Ya nang jaw, nang hkawm nga chyeju gaw hpa ta? Dai ni anhte chye ra. Yesu Hkristu na matu chyeju jaw hpa ta? Na matu chyeju jaw ya nga Yesu Hkristu, wudang ntsa hta chyeju hkam ya, wudang ntsa hta nye matu chyeju galaw ra, a mauhpa chyeju tsun nga tsun hpa re n chye. Dai ni anhte dai chyeju dai hpe, dana de, tsun dan na matu, gara chyeju hta anhte hkam sha nga ai, ngu ai lam hpe, chyeju mali nga, wudang ntsa hta jaw ya chyeju mali nga, langai gaw hkye hkrang nga chyeju, langai gaw shan seng ai chyeju, langai gaw shamu shaga lu na chyeju, langai gaw kabu gara lu na, dai chyeju mali kaw na, chyeju gaw manu mana law, Chyum laika, dai law ai kaw na, dai chyeju ahkyak dik ai, dai hpe hkum hpawn na ahkyak dik ai. Chyeju, i dai chyeju mali kaw na, ai, hkum Chyeju shi. Na chyeju shi gaw, hkum tsun myit sai, wora mali hpe gunhpawn da ai chyeju rai sai. Ndai shi hpe gunhpawn da jang, wora mali pru wa. Nambat langai gaw chyeju da nga. Chyeju a gawp e hkye hkrang la lu ai re. Nambat langai gaw, chyeju a gawp e hkye hkrang la lu ai re. ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ကယ်တင်ခြင်းရ။ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ကျွန်ုပ် ကယ်တင်ခြင်းရ။ Chyeju a majaw ngai hkye hkrang la ai re, dai nambat langai. Ehpesu ni kaw shagun ndai laika daw kaba 2, daw kaji 89 hpe hti dat yu shaloi e, chyeju hte sha, ndai na, nyen hku wa dun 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 hku dun. Ehpesu laika, daw kaba 2, daw kaji 89 hpe hti ga. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum manit dai. Dai gaw nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Dai mung gumrawng shara, kadai mung gumrawng shara n nga u ga, magam bungli kaw na mung rai nga ai n rai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e hkye hkrang la ai, chyeju hte sha, makam masham a marang e chyeju hte sha, dai nambat langai. Chyeju, kadai jaw chyeju ta? Yesu Hkristu dang shi kaw tsun ai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa gaw kadai ta nga, Yesu Hkristu. The present of God is Jesus Christ. Yesu Hkristu, Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a gade da, kumhpa re, dai kumhpa gaw hpa baw da, hkye hkrang la wa re, dai hkye hkrang la wa ai gaw hpa baw da, hkye hkrang la wa re. Dai Yesu Hkristu wudang ntsa hta hkye hkrang la ai chyeju ndai hpe nang myit masin mahkra de kam jang, nang hpa baw hkye hkrang la na. Dai majaw, wudang ntsa hta Yesu Hkristu jaw ai chyeju, chyeju ngu nga Karai Kasang a dang di lu ai atsam rai nna, nanhte yawng ကျေးဇူးတော်ဆိုတာ တတ်စွမ်းနိုင်တဲ့ ဘုရားသခင်ရဲ့ တန်ခိုးဖြစ်တယ်။ အရာရာတတ်နိုင်တဲ့ ကျေးဇူးတော်က မတတ်နိုင်တာမရှိဘူး။ Galoi ma, lu galaw ai ni. Dai majaw gaw, chyeju ngu ai hte rau Karai Kasang a dang di lu ai atsam rai, kadai jaw ai ta? Yesu Hkristu gara ntsa na jaw ai ta? Wudang ntsa na jaw. Anhte mungkan masha ni yubak tara nhpu nsin kata kaw e rawng ai, Karai Kasang ga madat na si ra, hkumhkrang mung si ai, myit mung si ai, wenyi mung si ai majaw, htani htana si ai ni anhte rai ra gaw, Yesu Hkristu dai ni anhte a matu hkye hkrang la ai chyeju, same grace, anhte hpe chyeju jaw. Dai chyeju dai hpe nang kam jang, hkam la jang, e, Yesu ngai hpe hkye hkrang la sai law, Yesu gaw gaja wa ngai hpe hkye hkrang la sai re ngu na, nang gaja wa Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la ai re yang, hkye hkrang la ai lam hpe nang kam ai re yang, dai hkye hkrang la ai chyeju hpe nang kam jang, dai chyeju e na kata gaw bungli a wa rai la. Nang a si mat ai wenyi hpe jahkrung lu na, nang a si mat kanyum taw nga ai myit ni hpe sharawt ai lu na, nang a si mat ai hkumhkrang ni hpe a wa rai la, jahkrung lu. Dai majaw, Yesu Hkristu anhte hpe jaw ai chyeju gaw, mauhpa a wa rai la, chyeju re. Dai majaw, mauhpa chyeju ngu gaw, manu mana John Newton wa hpa tsun ai ni, John Newton hkan wa wa kai, shipra hkan wa re. John Newton na kanu hpaw jau jau si ma jang e, ndai ama de John Newton na nwa gaw, shan wa ni gaw, lu su nga mai ni re, hpa baw mari dut ai ni ta nga yang, ndai mayam mari dut ai ni re. Hpa Africa kaw na mayam sa mari na dut ai, mayam sa mari na dut ai, na htaw America de bai wa dut sha re ni re. Dai mayam hte wa dut sha re kaw na, shanhte gaw Hkristan gaw rai, Yesu hpe kam Yang gaw dut sha rai yang, myit hta ai. Wa kaga ni rai jang, hpaga me zungring zungda rai jang, shan wa gaw, nzingri ai sha, tsam ai sha rai na, i, jaw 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 sha rai na, woi wa rai na, ging dan ai manu hte bai hku rai na, wa dut sha na, gara hku rai timung, yang dut sha sa rai. Rai tim, htuk kaga ni dut sha ta, wa dai mi wa hku rai na, htingsi ai. Dan re shara kaw na, John Newton wa gaw kaba wa sha ga, ndai, i, n hkrat ai law, nga hpe chye hpang e, mayam dut sha ai hpe shan wa gaw, n loi, n mashu ai. Rai, mying gumhkawng ai, hpung up hkra kaba byin wa. Hpung up hkra kaba byin wa shaloi gaw, shi mying gumhkawng ai hpung up hkra byin wa rai jang gaw, asak aprat kaba wa. Asak aprat kaba wa jang gaw, shi gaw malap li re. I, wora malap dat n rai madat ya, ya, hkra pa rai nga gaw, nta wa, nta malap lu wa wa sa, ra langai bai malap wa da bai shang wa. Na rai sai, na bai malap wa da bai shang wa, tum mi shang wa gaw, wa na galaw na malap wa da. John Newton ndai hku re hku, malap rai jang na, hpung na ni gaw tsun ai, e, John Newton e, nang gaw asak 70 jan, shi gaw asak 70 jan, 80 dai hku asak lu wa re. Nang ya nang lap lap re gaw, hpung a ningbaw ra ngu tim ninghpum salang tai na, lit nla hta ninghpum salang a tai mat lu, wa sha John Newton a gaw ta. Nanhte, i, ngai hpe malap ai, malap ai nga, John Newton malap ai nga, yaw. John Newton mung gaw, shi tsun ai, ngai gaw galoi mung mara lu ai wa re ngu ngai galoi mung malap ai wa. Bai na Yesu Hkristu gaw ngai hpe galoi mung hkye hkrang la madu re ngu ngai galoi mung malap ai, nanhte hkye ngai malap ai wa na. E, dai mauhpa chyeju ya ndai gaw John Newton ga, mauhpa chyeju nga ga wa re ndai. Dai hte maren nanhte hpun tsup raw jang, nang hku hpung ni ngai malap ngai malap gaw, hpa jang malap awng ngu gaw, yubak mara le wa re ngu ngai galoi ma rai jang, malap na n re. Yesu Hkristu gaw nye a hkye hkrang la ai madu re ngu na ngai galoi ma malap na n re. Dai gaw hkye hkrang la ai chyeju re, nang kaja wa kam ai she, nang gaw hpung ni hkap ai. Majai ni, nang hku jang hkra na le a majai, sa na, sa jawng sa yup nga, tara lai myit hkaw na jang, tara gai hkaw na ai, kai ma. Hpa gaw chyeju lu na rai, a chyeju na wa na rai. A chyeju mung lu, ni ta hkye sa. Dan na hkye, nambat langai gaw hpa gaw chyeju dan na ya. Hkye hkrang la ai chyeju re, dai mauhpa chyeju da hkap rai ta? Nang ngai lu sai kun? Ngai ni anhte gaw yawng hpa lu sa re ngu ai ga, a majaw ai Hkristan kaw na lung wa re. Nu ni wa ni Hkristan dai ga, na re kaw na wa re ma lu sa na re ngu na ngai ga mu. Dai ni du hkra nang na hkum nang lu na re ngu n kam jang wa sai ga re. Nambat lahkawng. ကျေးဇူးတော်ကြောင့် အပြစ်လွတ်ခွင့်ကို ရ၏။ ကျေးဇူးထက်ရှာ mara raw na ahkang lu ai ni. Nambat lahkawng chyeju gaw, chyeju hte sha mara raw hkrum ai ni re, mara raw hkam ai ni re, ကျေးဇူးတော်ကြောင့် အပြစ်လွတ်ခြင်းအခွင့်ကို ရတယ်။ Esaia laika daw kaba 43, Esaia laika daw kaba 43 daw kaji 25 hpe hti yu ga. Esaia laika. Esaia laika daw kaba 43, daw kaji 25. Nye a chyeju majaw, na a tara tawk lai ai lam arut kau ai hte, na a yubak hpe n dum ai wa gaw, ngai nan rai nga nngai. Hau, Yesu Hkristu hku dang ntsa hta e, anhte shut hpyit ai, anhte shut hpyit mara matu kaw sai hkaw ai, hkritung mara matu si hkam ai, ngu ai ndai chyeju ndai a majaw, anhte Dai ni chyeju ni, Yesu Hkristu a marang e, anhte gaw san seng la lu re, dai na nang kadai man san seng lu ai. Gade tara, gade kaja, ngai gade kaja, dinghku hpra tara gade kaja gaw, ngai san seng wa n re. Ngai san seng ai wa n re ngu dum nga dingsa gaw, a lu ai wa n re. Ngai san seng ai nga na gawng ba wa gaw, ngai chye ai wa. Dai majaw ngai galoi mung n san seng ai ngu hpe dum nga wa gaw, Karai Kasang a san seng ai hkrum ai. Bai dai, hpung hpra dai wa jang, hpung hpra dai wa jang gaw, mungga lam hte rai wa jang, nang ngai gaw dai hku re, chye tsun ai. Shaloi gaw Lucifer hte bung wa dai hpung hpra. Dai majaw ngai gaw galoi mung n san seng ai re, ngai hpe jasan jaseng ya gaw, Madu re, ngu hpe galoi mung hkam nna yin la ai wa majaw galoi mung san seng ai. Nambat masum hta, ကျေးဇူးတော်ကြောင့် သန့်ရှင်းစင်ကြယ်စေသည်။ Myi na gaw mara ni gaw, lai mara ni hkrum ai, ndai lam gaw jasan jaseng ai, ndai madu. Myi na gaw mara raw ya, Yesu Hkristu ngai anhte mara hpe malap kau ya sai jang, nang hpe Yesu Hkristu mara raw ya sai jang, myi na nambat lahkawng gaw, ပြစ်လွှတ်ခြင်းအခွင့်ရတယ် nga gaw, langai sai ya, mara raw ai. Mara raw, anhte mara hpe raw ya sai, malap kau ya sai, re nu mara hpe malap kau ya sai. Rai ngu gaw, ai, wa hai ngai mara hpe, ngai mara hpe raw ya yaw nga jang, rai ngu mara hpe raw. Mara raw kau ya ni yaw ngu, hkam la, yin la ai wa mara hpe she raw ai, i dai chye na rai yaw. Yesu Hkristu la anhte shangai ai wa na gaw, gaw du hkra mara raw ya re teng ai. Rai timung, nang mara raw hpe dum na, mara raw ya ni yaw ngu hpyi nem dum ma. Shaloi mara raw. Yesu Hkristu gaw anhte n mai ai kaw na, htaw, si du hkra mara raw ai tsam na, hpa jim ra nga, na se hkawm ai gaw, ngai mara lu ai, dai majaw ngai galoi mung ngai kaw hpa kap nga ta nga yang, hkum sai ashan galoi mung kap nga re ai, galoi mung mara ai, galaw daw nga re ai, galoi mung mara lu ai ngu hpe a rai ta? Hkam na yin na jang, na mara hpe shi hkau rai ta? Dai nambat lahkawng e, nambat masum gaw, nambat masum gaw, chyeju hte sha san seng nga lu ai. Nye gaw mara raw ya lu ai, ya gaw chyeju hte san seng nga lu ai. Hpilipi laika daw kaba 2 daw kaji 13 hpe hti. Hpilipi laika, Hpilipi laika, daw kaba 2, daw kaji 13. Kaning rai nme law, galaw mayu ai myit rai timung, galaw lu ai lam rai timung, Karai Kasang gaw shi a sharawng awng ai ni a marang e nanhte hpe shapyen da manit dai. Nlang lang rai jang, amyen hte, Jinghpaw hte, lawu lahta rai mat mat ai, nga na hti ga, amyen hte na hti ga. Hpilipi 2:13. 2:13. အကြောင်းမူကား၊ သင်တို့သည် အလိုရှိစေခြင်းငှာ၎င်း၊ အကျင့်ကျင့်စေခြင်းငှာ၎င်း၊ သင်တို့အထဲ၌ စေတနာတော်အားဖြင့် ပြုပြင်သောသူမူကား ဘုရားသခင် Anhte a kata gaw jahkum jatsup ya ai gaw Karai Kasang re. Hpilipi laika daw kaba 2, daw kaji 13. Jinghpaw hku de hku tsun ai. Jinghpaw hku ga ma hti. Hpilipi. Hpilipi. Hpilipi laika daw kaba 2, daw kaji 13. Kaning rai nme law, galaw mayu ai myit rai timung, galaw lu ai lam rai timung, Karai Kasang gaw shi a sharawng ai marang e nanhte hpe shachyen dam rai sai re. Dai ni anhte mungkan ga ntsa e sa asak hkrung nga ten hta, yaw, anhte kata kaw na jahkrum jatsup ya, jasan jasen ya ai galai ra? Yesu Hkristu jaw ai chyeju re. Nang Yesu Hkristu hpe hkap na, Yesu Hkristu nang kaw nga sai nga jang, ndai nang n galaw lu ai lam ni mahkra hpe galaw lu hkra di ya gaw rai nga, Karai Kasang a chyeju re. The grace of God. Ya ngai a ngai hku sa wa na re, ngai gaw n dang di lu re ngai hte, rai timung, chyut na sa. Anhte hpung ni gaw, hpyen yen sara ni hpe anhte daw jaw daw ya na, anhte hpung ni gara hku mung n dang di, anhte chyut hpyi ai. Hkut di ai. Shaloi jang, dai hpung ni sha na lup na yawng hkra, hpa baw byin mat ai. Lu jaw shi. Dai kadai galaw ya. Dan anhte kata kaw na kaja wa hkra, nang kaja wa hkra, i, သန့်ရှင်းစင်ကြယ်လာအောင် လုပ်ပေးတဲ့သူက ဘုရားသခင်ဖြစ်တယ်။ Nang n kaja hpe kaja hkra galaw na kadai ga? Nang hkum galaw, Karai Kasang galaw shangun. Dai ni a shakut na galaw na hpe lit li, dai majaw hki ba na na lit li hpe kadai mu ai? Yesu. Anhte galaw law re majaw, anhte n galaw ai sha, kadai hpe galaw shangun na la? Tau dan sa jen hkam ai wa galaw shangun ai. Ndai ngai galaw ra lam ni mahkra galaw ya myit law, ngai gaw nang hkum re, ngai n chye, nang galaw. Baw li baw buk chye. Lit langai mi ra, madu hkam de wui. Ra madu, speech galaw na madu rai na, anhte gaw madu a hpung na maw ya, baw law, shi hpe shi. Dai ni anhte, tinang a rai ngai hte hkam la na, dai li daw re. Dai ni anhte nanhte li daw dai re. Nanhte gaw yawng hkra manghkang nga na n nga na. E, shing ngai kaw na manghkang nga, si du hkra nga na re. Dai manghkang hte madu manghkang nga na, tsup da re na hte, Htura wa tsun dan, ndai wa tsun dan, Htura wa hte myit nai, ndai wa hte myit nai n pye de, pra wa kaw sa n pye de, jahtum gaw Karai Kasang kaw du dan ngu. Dan hte anhte kata kaw na jahkum jatsup ya na wa re da? Karai Kasang e, nambat mali. ကျေးဇူးတော်ကြောင့် အနာငြိမ်းခွင့်ရ။ Chyeju hte sha, anhte a ana ahkya ni hpe hpa rai ta? Ngai sai lu ai. Ndai lam hpe, Shakawn Kungdawn 147 daw kaji 3 n hti sa ai, hti yang nang na, dai n hti sa. Dai majaw, chyeju hte sha, anhte ana ahkya ni hpe mai ngu, ana ahkya hkawng a. Ana ahkya hkawng a. Tsawng tsin-da, ana ahkya langai gaw shinggyim hkumhkrang a ana hkya. Ana ahkya langai gaw shinggyim hkumhkrang ana, a yawng hku machyi na kun, kan machyi na kun, myi machyi na kun, wa machyi na kun, lagaw machyi, ya ngai hku machyi. Dai gaw, a woi, mu lu ai body, spiritual body, physical body, anhte na physical body ndai hte hpa rai ta, chyi wa. Hpa majaw hkum sai shanhte galaw ta, shara, ndai n-gun yawm ai, shi wa htum n yawm wa sa ni nga jang, machyi na. Machyi sha ndai ma ma, n-gang ga ntsa machyi ngu gaw, dai wa masu ai rai sai. Machyi jang ma dai wa n si sai, Karai Kasang langai mi rai wa na rai. Dai majaw hkumhkrang machyi makaw hkrum chye hte, wenyi machyi makaw hkrum chye lahkawng, ndai hpe si lu ai gaw ndai ga, Yesu Hkristu. Hkumhkrang machyi ai hpe jahkrung sharawt ai, hkumhkrang si mat ai hpe jahkrung sharawt lu ai, wenyi machyi ai hpe shamai shatsai na wenyi hkumhkrang galaw ya lu gaw, Yesu Hkristu. Yesu Hkristu a chyeju, galaw ya ai chyeju hpe kam jang, dai chyeju dai gaw, na a ana hkya ma, na a wenyi ana hkya ma, nye a hkumhkrang ana hkya ma, na a wenyi ana hkya ma, mahkra tsep kau hkau rai ai. Shamai shatsai ai chyeju dai kam na hkri hkri yu. Kam na hkri hkri yu. Shaloi mai na ra. Mai na mai hkam sa na hpe tsun ai re. Hkyam sa na, Karai Kasang a mungga mung ni galaw na, chyahtum ai wa dai machyi na gaw si wa na re. Rai timung, si ten grai n du yang, si ai gaw Karai Kasang n ga. Si ten grai n du yang si ai gaw. Ya me, asak 70 daram nga na malai e, ndai gaw ngai hte n htuk ai gaw law law hkye sha jang gaw, ngai asma lu ai, ngai mazun de hpyi byin de. Dai ni mahta, dai na bai sha hkawt de, bai sha hkawt ni, bai sha hkawt de ni rai gaw, na gaw lu nga wa, na gaw na gaw. Si ten grai n du shi yang gaw rai ga. Si gaw madu galaw na e, madu galaw na e. Ya asak naw kaji nga e, asak naw kaji nga dan hta dai. Ya gaw na sa lu, sa ya de, ta lu, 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 nau, nau, asak n galaw wa ma na ra. Ya asak naw kaji e, nambat hpaw htu, na, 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 nau, nau, galaw wa ma na ra. Dai gaw ten n du wa e. Ten du wa de, ten n du wa. Ya anhte hpe, anhte a ana hpya hpe shamai shatsai ya lu ai, Karai Kasang nan nga, Yesu nan galaw ya chyeju hpe n kam ai majaw, dai wa gade sa wa ra na, marai de sa wa ra. Ya nambat gade sa, nambat nga, nambat nga gaw, chyeju daw jang anau ahkyuk anau ma, lup e ya. Chyeju a gawp e, li la ai kandang kaw na anhte lawt lu ai. Lit li ai kandang kaw na anhte lawt lu ai. Ndai gaw, Mahte laika daw kaba 11, daw kaji 28, 30 re. Yesu Hkristu jaw ai chyeju re. ဝန်လေးတွေ ပြစ်မှားသောသူများ ငါ့ထံသို့ လာကြလော့။ ငါသည် သင့်ကို ချမ်းသာပြုမည်။ ငါ့နည်းကို ခံကြလော့။ I, nge na nanhte sharin la mu. Hpyi ban la na, lit li gun ai ni e, nye hpang wa myit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na, nge na nanhte sharin la mu. Yesu jaw ai chyeju. Dai ni anhte Yesu gun kau ya sai law, nga na, na nang gun la majaw di ai. Yesu gun la sai law, nga na nang rai da, gun la taw. Yesu hput daw, မင်းတို့ကြောင့် ငါခံပေးပြီလေလို့ ပြော၊ ကိုယ့်ဟာကိုယ် ထမ်းနေတော့ မတတ်နိုင်ဘူးလေပေါ့။ Dai ni anhte a asak hkrun lam ni ndai le. Yesu gaw shi nan gun kau ya sai, ngu nga hte gun chye gun, gun chye gun rai. Dai ni law na Hkristan ni gaw, lit gun na Yesu ngu maw daw gaw hkan jen lawm taw. Yesu sut de ကားပေါ်မှာလေ ဝန်ကိုထမ်းပြီးတော့ လိုက်စီးနေတဲ့ ခရစ်ယာန်တွေ Madu Yesu ngu maw daw ga ntsa gaw lit gun na hkan jaw taw nga Hkristan hpa rai ta? Galoi mung tsang nga n re. Dai ting de hpe grau bang da ra, mawtaw ra pyaw na jaw na wa le, i, mawtaw ga hpe matsan dum ai nga na, lit gun na hkan na gaw, nang hte di na. Nambat kru. Nambat kru a hpaw da. ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ဆုကျေးဇူးများကို ရ၏။ Chyeju hta, chyeju hte sha wenyi kumhpa ni anhte hpe, Yesu Hkristu ram wenyi kumhpa ni. Chyeju hte sha. Roma laika daw kaba 12:6 hta tsun ai. Nkau mi hpe gaw hpung up shara, nkau mi hpe gaw hpungtau, nkau mi hpe gaw tara hkawhkam rai. Wenyi kumhpa, chyoi pra wenyi hpe kadai dat dat ya? Yesu Hkristu dat dat ya. Chyoi pra wenyi kumhpa 22 nga. Chyoi pra wenyi kumhpa 22 nga. Dai 22 kaw na, kadai gaw gade ram lu, gade jaw n chye rai timung, langai ngai gaw nang lu na re. N na chyum, kamsham ai ni gaw 30,000 gwi yu ai, wenyi kumhpa. Dai wenyi kumhpa de hpe e, nang tawng dang hkra, hkrak hkra, nang galaw na. Shaloi jang, ndai chyeju ndai, awng dang ai chyeju ndai, wenyi kumhpa nang hpe jaw ai, wenyi kumhpa de hpe galaw awng dang jang, wenyi asi anhte a rai ta? Asi. Wenyi chyeju, ကိုယ်ရတဲ့ wenyi chyejuကို တာဝန်ကျေအောင်လုပ်ရင် ဝိညာဉ်အသီးသီးလာ။ Madu dum mi de n lu. Dai ni anhte wenyi kumhpa nga, nang wenyi kumhpa kadai ram lu ngut ai n chye. Rai timung, wenyi kumhpa 22 mung hta nang lu ai wenyi kumhpa hpe, dai ni hte n prai hkra, lu galaw sai nga yang, nang wenyi asi si wa na ra. Dai wenyi asi gaw, jaw sumsing lamu mungdan e, Yesu Hkristu hta hkungran ai, shangai hpun ai, num nnan na yawng re, wenyi asi. Dai majaw, chyeju hte sha anhte wenyi kumhpa hpe hau rai nga. Dai lu ai wenyi kumhpa hpe nang prai hkra hkrak hkra galaw na lit, kadai na lit? Ai, nambat gade rai wa sa i? Sanit. Chyeju hte sha shang lawm lu na hkawhkam lu ai. Chyeju hte sha shang lawm lu na hkawhkam lu ai. Ndai tsin ngut ai, anhte. Anhte re. ကျေးဇူးတော်ကြောင့် အသုံးပြုခံနိုင်ခွင့်ရှိတယ်။ Kadai rai timung, kadai gaw, anhte mada na ga. Ndai gaw, Ehpesu ni kaw shangun dat ai laika daw kaba 3 daw kaji 7. Dai rai timung, kadai nga hku nanhte shang lawm lu. Wa, jahtum ai dingma bu ni, atsi sha rai timung, shi su hte na, ramma ni shadu kajawng nga jang, shi su wa sai. Wenyi kumhpa re. Ndai gaw, ndai, ramma ni hpa wa chyu jang, wa bung bung. Oh, manu mana law ra shek, nung na hkra, shadu jang, nung na mai. Ndai zawn zawn re nanhte shang na nga, ndai nawku jang, kadai na nawku jang ta? Anhte, Wunzu, Rawt Jat nawku hpung ni, anhte a aten hte hku ai nawku jang hpe, kadai kaw mung lit nga ai n nga ai. Tara hkaw wa nga, pra wa nga, lu hta nga wa, hta nga wa, hta nga ni, ye, ye, ra wa shadu jang, yawng Karai Kasang jaw na, yawng hkra ndai nhtoi na, hpu hpu ra ra na, lit n prai hkra galaw yu, hpung dai ya, hpa rai na, kaba wa na, Karai Kasang a hpung shingkang hpe anhte hpa rai na, mu lu na, mu lu na. Dai majaw nang hpe gara kaw jai lang nga kun nga nang wenyi kumhpa chye. Ya hpe Karai Kasang gaw chyeju jaw da ai, dai chyeju hta nang galaw ra nga ai. Ngai hpe chyu sha shangun ai, shanhte gaw hpa n daw, n re n chye, n tsun na, galaw la ai she re, galaw ya n re law. Grai ba, grai ba, grai ba. Ba shadu mai tang ja awng a lit na ndai. Ja awng, shaman lu ai, akat shaman lu. Nang hpe jaw da ai chyeju, Karai Kasang nang hpe jaw da ai chyeju gaw, nang htaw sumsing lamu mungdan e gaw, hpa baw lu na ta? Hpa lu na matu rai nga, dai hpe n hkrai na lu. Dai ni anhte nga law laman e, ndai wa sa rai nga ai, nga law laman, Wunzu Rawt Jat nawku hpung ngu ai gaw, nga law laman e, anhte jawng kau rai nga, galoi sha rai, manam sha rai, manam gat rai. Kadai wa nang gaw grai si du hkra nga na nga n sa dai. Yawng hkra bungli sa galaw sha na nga ai shi a, anhte jawng galaw, anhte hkrum a galaw n le rai, dai hte hkra. Rai, nambat de rai wa sai. Gasat hta gaw, chyeju hte sha kataw galau ai kaw na lawt lu na. Yuda laika daw kaba 1 daw kaji 24. Yuda laika daw kaba 1 daw kaji 24. Na hti wa, kai, jahpaw ku le. Kai hti wa, Yuda laika, Yuda mung langai hta na. 24. Ya chyawm gaw, kataw kadan n rai hkra, nanhte hpe bau sin la ai rai nna, marang rawng let ngu gara la ai hte, shi a hpung shingkang a man e nanhte hpe tawn da lu na, kataw wa na hkyen ai hte n kataw hkra galaw ya kadai? Karai Kasang re, nang shi hpe kam yang, shi a chyeju, nang hpe makawp na chyeju nang kaw hkan nang wa. Ndai wa hkrat wa na lu. Nanhte hpe ngai tsun ai. Hpa mu gaw gaw damya tai taw wa, an chye. Ndai gaw ngai, wa hpun lawk e, hpun garan na matu, Liku company kaw ngai managing director taw ma sai. Hpa, mabyin de gaw ban kachyi hta nga, mai gumhpraw mai taw ye. Na Mandalay kaw na gumhpraw de. Na Mandalay kaw na gumhpraw hpe gara hkrai ra ta ma step hta, kadai n chye hka, sha bang na ntsa gaw, tinang a bang rai na, sape she ben maw taw de hta ma, kadai n chye hka. Amyat ni hkap jep yang, madun yang, ndai sha ya, ba matut. Rai timung, kadai hkap tai jang, lawm ma na ta? Damya hkap tai jang, lawm ma na ta? Hpa, hpa damya tai jang, anhte dai kaw na ngai hte, hte nye hte hkawng sa hkawng sa nga ma sai. Dai wa hpe, gumhpraw sen 300, 94, 95 na gumhpraw sen 300 nye lam nga. Dai ten hta, gumhpraw dollar ni 100 na, dollar ni men gumhpraw 100 na. Dai wa hpun jahku wa jaw na. Ndai wa na jahpa na chyip na lung wa. Mandalay lai mi lung rai wa na, mawdaw byin hpaw sai law, mawdaw byin nga lang ning hpaw. Htung e hkau nga wa saw, mawdaw la wa rai sa. Ning gaw tsun ai, hkau baw e, tsun sa. Dai ni anhte gaw da n-nden re na, nang hte ngai chyip hpyi na lung wa re. Anhte lam e hpa byin na re, ndai zawn zawn rai na, byin hpaw ai gaw Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ra ai, shi gaw. Ngai gaw born again byin hpai shi gaw, kai hpaw sai gaw, shi gaw mawdaw na, mawdaw grai, ngai grai hpaw grai, ngai hpaw na, wora wa gaw, shi naw, mawdaw, gumhpraw grai, ta na jaw da na mari. Mawdaw hpam jaw dai zawn re ai maw? Mawdaw gaw myi tu n re ai. Dai wa hpa jaw, hpa na chyeju shakawn na. Hkawn bai, hkawn, hkawn. Baya da hkye, na ngai na ma shi gaw na bai hkawn rai na. Lung wa. Anhte jahpawt nna na Mandalay kaw na lung yang, na yi hku 3 ram re munggup du. 7000 kaw na lung 10,000 ram ai munggup du. Anhte na 7000 ram ai lung wa, 1000 ai munggup du. Munggup de shang wa na shi na gaw 1000 chyu wa sai. Dai hpung gaw wa ai nang, dai jahpawt ma wa da, kahta jan na, ndai kaw na, ndai kaw na, ma, su jaw. Hpyen du jan bu ngu gadaw ni dai gaw, dai hpan dai wa i yo yo, wa daw i, pa je yo ni de jawm ga, su jaw. Dai gaw pya da mi hkyen na ni kamawng, taw nga gaw, anhte lu nga dai gaw pya da mi. A gaw pyi na ta, ya sha dan na dai gaw, Jesu, mada Yesu, ndai nye kasha ni hkrup sha na hkyen ta. Kadai chye, Nden zawn rai na galaw na, katut sha na gaw, n katut sha na kadai galaw ya? Karai Kasang galaw ya ai, dai hkam, dai chyeju rai, kadai jaw ya? Karai Kasang jaw ai chyeju rai. Mauhpa chyeju rai gaw, anhte nu galaw rawt lu galaw na ai, anhte shawng lam e nang mu ai, ngai mu ai, rai tim kadai mu na galaw ya? Sakse rai lu, ngai ngai ma sakse hkam. Anhte wa ni, hkra mawng mawng ma nang, mawng mawng ma ngai ma, pawt sa, pawt sa, ni yak muk hkra galaw nga wa, htaw tum jang gaw, shaloi gaw, hkra jan shi tsin ai nlung htu ai, nlung ndai Patamya nlung htu ai re, jan shi tsin gaw. Patamya nlung htu re shaloi gaw, Patamya re, re tim dut sha na n rai nlung gaw. Dai re lung wa re she, sara awng di gaw dai gaw, ngai gaw, chyawm munggup de sa na wa mu ga, nye na mu daw ga re. Dai hkra rai na gaw rai tim shi gaw, atsawm naw n ga u, dai rau ni hpang de tsun ai, hkau hkra ga law. Dai hpang de, ko de na gaw, dai shani mung dai kaw na she, tit taw, tit htup yi kaw na kaba de wa, dai de yu wa na rai, dai wa atau le, ko lu, ngam ai, dai gaw. Ndai wa nang gara pra hpung taw, u, hpa gaw, hpa gaw, rai timung, dai Dai daw ai wa, naku daw na ning rai n ning galen, naku daw na ning rai n ning galen, ning rai na ning rai. Wan gaw gaw, dan man de, n mu ai, si a machyu mu. Shaloi gaw, without pay hte, without pay hte, dai ni gaw shang galaw ya ai rai nga. Rai yang, yawng gaw chye taw nga ai. Naku ning rai daw hkang hkang taw ai, n mu ai. Dai gaw na, TikTok ye, Twitter man ni ja, la, ya, Mandalay ဆင်းပြီးတော့ဒါ တိုက်ရိုက်ကြည့်လိုက်ပါလို့ပြောနေတာ။ ဒါက ချက်နဲ့ ဖြစ်တော့ ပြုတ်သွားတော့ ထိုလမ်းတော့ ပါရဲ့ နှစ်ခါမှ တည်တော့တယ်။ ဒါကြောင့်မှ အကြောင်း မော်တော်အဲ့ဒီရက်တာ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် မသေတာ။ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ငါ ဟောရတာ အစံတော့ hkrung lu ai, kadai jaw chyeju da. Shingran ma ya gaw, oh, num na, ya ya gaw, oh, oh, n ra. Rai timung, chyeju a gaw bai hpa baw byin ma ta? Hpung up shara byin ma, hpung shara byin ma. Karai Kasang chyeju wa, the grace of God, i, n na mauhpa re, nge majaw gaw, n na mauhpa chyeju. Hai, nambat gade rai wa sa. Jahku, jahku gaw hpa da nga yang, chyeju hte sha arawn atsam galai shai lu ai. ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ပုံသဏ္ဌာန်ပြောင်းလဲခြင်းအခွင့်ကို ရတယ်။ ရောမ laika ဒုတ် က 12 ဒုတ် 12 က arawng atsam galai shai nga mu. Arawn atsam hpa rai ta? Galai shai. Dai ni anhte arawn atsam galai shai nga. Mi kaw na arawn atsam chyum sa kaw na, ya arawn atsam nnan e galai shai nga. Dai arawn atsam nnan e galai shai na matu, na nang galai shai n lu ai. Dai wudang ntsa jaw da Yesu Hkristu galaw ya ai chyeju hpe nang kam jang, nang hpa rai ta? Anhte na gaw galaw ya shi e galaw la ni? Galaw ya. Nang galaw ni? Kadai galaw ya ta? Yesu Hkristu galaw ya ai, anhte hpe. Jaw da ai chyeju, dai chyeju dai e, nye ntsa dik gaw. Dai chyeju dai e, ngai hpe galai shai ya yu. Shaloi dai chyeju dai gaw nang hpe, nang n dum shami she hpa rai ta? Dai majaw arawn atsam galai shai ra, ngu na hpe dai ni anhte mu lu hku re. Chyeju, Karai Kasang chyeju. Nang e galai shai lu gaw Karai Kasang re. Nang hpe galai shai lu gaw lat n re. Nang hpe galai shai lu mung, sara kru n rai, sara kru hkra n rai, dokta n rai, nang hpe galai shai lu gaw dai ta? Yesu Hkristu a chyeju re. Chyeju mung ma dang di lu ai Karai Kasang a atsam re, nang n galai shai ai lam gaw nga. She kam jaw. Galai shai. Jahtum na wa hpaw da. Karai Kasang a hpe chye chyang ai lam hta galu kaba chyeju jaw. Karai Kasang a lam chye chyang wa na hta galu kaba chyeju nang hpe a rai ta? ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ဘုရားသခင်ကို သိကျွမ်းခြင်း၌ ကြီးပွားစေသော ကျေးဇူးကို ခံရတယ်။ Shi, 2 Petru daw kaba 3 daw mali 18 yu ga. 2 Petru. 2 Petru, daw kaba 3, 2 Petru, daw kaba 3, daw kaji 18. Anhte a Madu hte hkye hkrang la ai wa Yesu a chyeju hte chye chyang ai lam hta e, nanhte kaba wa nga myit ga, ya e mung, htani htana hkrat dingsa e mung, Yesu Hkristu kaw hpung shingkang a nga nga u ga law. Dai ni Yesu Hkristu anhte wudang ntsa hta galaw ya chyeju hpe nang kaja wa kam ai rai yang, dai chyeju hta nang lani hte lani hpa rai ta? Galu kaba wa n ra ai. Galu kaba wa. Dai ni anhte hpung tsup rai jang, nang gaw hpung kata kaw nga ai, hpung masha ni yawng mung, wudang ntsa na jaw da ai chyeju, hkye hkrang la ai chyeju, jasan seng ya ai chyeju, shamu shamawt lu ai chyeju, kabu gara ai chyeju, ngai kaw hkum tsup wa u ga, ngu na, kaja wa sha hkam la yin la ai ni a matu gaw, dai chyeju hte galu kaba, Karai Kasang dai chyeju hta galu kaba wa na hpe a woi da, ra shi. Ngai galaw na hte rai wa dai ni, ngai lam tsun rai, ngai lana ahtawng, ba ba wun na ahtawng, htinggaw mi nga, rai wa ai lam wa shaman ya hpang n nga, ashat mung hkrau na ba na, anma ni, anu anma ni galaw na daw sha, shamai jahku mung chyinghkrang, shamai htu mung na htam htu, anu anma ni galaw na daw sha, grai, nang wa shaman ya hpang mung n nga ai, chyu shi, myu n nga masai, htu masai. Dai ni anhte gaw, dai Madu Yesu Hkristu hta sha n rai yang gaw, tsun da, ngai gaw lam re, tsi rai, asak mung rai, tengman ai mung rai. Yesu Hkristu mung lam kaw n sa jang, Kawa Karai Kasang n dan ai kadai ma. Wa mi tsun nga, tsun nga, wa masha ni, o, Allah, wallah, mi tsun nga, Yesu n dan ai wa. Masha Karai Kasang taw lu ya. Na kaji nim de hkru chyu kade sa, dai hte Karai Kasang ra ai nga. Mau na zawn e. Dai Facebook kaw yu na, ngai masin pyi hkra. Nang sak chyi chyi sha ni ni, n tawng ga wa na, kade da. Nanhte myit hta grau hkam sha kun n chye taw, nau Karai Kasang roi di dai ni de. Shanhte nang ngu gaw, gade gana Allah wa, Allah wa nga bai, ngu ai, gana gana ni bai, ngu pa, ngu pa. Dai ni ndai zawn rai na, n shawk n kap ai mungkan ga nang e, ndai zawn rai na, grai n shawk ai hte, grai n hkrak ai hte, anhte a sak sat hkrum lam na dum wa. Ya ni Karai Kasang jaw da, mauhpa chyeju a gara de du wa sa, jahtum de du wa ma ai. Ya nang e kam na matu, ndai chyeju e kam na matu, nang e sawk ma ai, Karai Kasang gaw. Dai hku ngut ni sumsi dum dum ai hka yawng wa yawng wa na, Karai Kasang a chyeju tara ai htum mu ga wa. Dai majaw dai ni anhte chyip chyip hkawm rai ga. Nang ndai chyeju shi ndai chyip chyip rai nga ga. Ngu sa mu ga. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya